आज आपण मॅथमॅटिक्स पेपर सेकंडला सुरुवात करणार आहोत. मॅथमॅटिक्स पेपर सेकंड मधील पहिलं चॅप्टर जे असेल ते असेल बेसिक कन्सेप्ट्स इन जॉमेट्री. आता जॉमेट्रीच्या पहिल्या चॅप्टर मध्ये मेन 3 बेसिक कन्सेप्ट्स आहेत. पहिलं म्हणजे पॉइंट. पॉइंट इज नॉट डिफाइंड परफेक्टली. पॉइंट मीन्स जस्ट अ डॉट, इज कॉल्ड एज पॉइंट. Second basic concept is a line. We know 2 arrow means there are collection of infinite number of points. जरी मी अशी डेफिनेशन सांगत असलो कलेक्शन ऑफ इनफायनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स, परंतु स्पेसिफिक डेफिनेशन लाईनची सुद्धा नाही. थर्ड वन इज अ प्लेन. प्लेन इज ऑल्सो अ कलेक्शन ऑफ इनफायनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स. अ प्लेन सरफेस इज कॉल्ड एज अ प्लेन. आता या तिघांपैकी आपल्याला आज स्ट्रेट लाईनचा अभ्यास करायचा आहे. लाईन इज नोन ॲज अ स्ट्रेट लाईन. लाईन स्टँड फॉर स्ट्रेट लाईन. वी नो ऑन अ नंबर सिस्टम, ऑन अ लाईन देर आर 2 ends. One end is a right hand side and another one is a left hand side. On a number line between right and left end there is a 0. On right hand side there are positive numbers and on left hand side there are negative numbers. On a number system, if we are going from left to right, the value of numbers are increases. See here, if we take these 2 points, -4 and -3, there is -4 and -3. -4 is on left hand side on the number line and -3 is on the right hand side on the number line. Therefore, value of -3 is greater than -4. Because -3 is on the right hand side on number line. This is the universal truth. विद्यार्थी मित्रांनो, युनिव्हर्सल ट्रूथ म्हणजे काय? आपल्या मनावरती बिंबवलेलं आहे की संख्या रेषेवरती नेहमी उजवीकडे आपण पॉझिटिव्ह नंबर्सच लिहितो आणि डावीकडे आपण निगेटिव्ह नंबर्सच लिहितो. त्याला युनिव्हर्सल ट्रूथ असं म्हणतात. नाउ टेक, इफ वी टेक -2 and -1. Here -1 is on right hand side and -2 is on left hand side. Therefore -1 is greater than -2. Also -1 and 0, between these 2 numbers which is on the right hand side, 0 is on the right hand side. Therefore 0 is greater than -1. See here, -1 is greater than -2. -1 is also greater than -3. -1 is also greater than -4. -1 is greater than -5. Means if we increase a negative value that is smaller than smaller negative number, means these 2 numbers, -1 is greater than -100. तर विद्यार्थी मित्रांनो, निगेटिव्ह नंबर जेवढे वाढतात किंवा जेवढे मोठे दिसतात त्यांची किंमत तेवढी कमी असते, 2 निगेटिव्ह आणि पॉझिटिव्हच्या दरम्यान. आता आपण या ठिकाणी नंबर लाईन वरती नंबर सिस्टमला पाहणार आहोत. इफ वी डिनोट A B C D E F, here H I J K L. See here, on a number line, point A denote 1, B denote 2, C denote 3. Means coordinate of point A is 1, coordinate of point B is 2, coordinate of point C is 3, coordinate of point D is 4. Similarly, coordinate of point H is -1, coordinate of point I is -2, coordinate of point J is -3. These are the coordinates of points. If we have to find distance between A to B, there are only 1 unit. Therefore distance between A and B is 1. If we have to find distance A to D, now count the units: 1 unit, 2 unit, 3 unit. Therefore distance between A to D is a 3. Distance between O to F, count here: first, second, third, fourth, fifth, sixth.
Therefore, distance OF is a 6 unit. विद्यार्थी मित्रांनो, या 3 एक्झाम्पल्स वरून तुमच्या असं लक्षात येत असेल A to B means 1 and 2. What is the relation 1 and 2? Their answer is 1. A to D 1 and 4. What is the simplification? Then we take answer 3. O to F यांच्यात कोणती रिएक्शन केली किंवा कोणती अभिक्रिया केली तर आन्सर 6 येईल. तर नक्कीच विद्यार्थी मित्रांनो 1 2. Now if we take both coordinates are negative, if we find distance T to Q, we have to find distance TQ. Here see the coordinate of point T is -5, coordinate of point Q is -2. Which is the greater number? -2 is the greater number. Therefore do the subtraction between -2 and -5. Therefore -2 minus -5, -2 negative number is positive. 5 minus 2 answer is 3. Also distance between S to P is equal to coordinate of point P is -1, coordinate of point S is -4. Between these two numbers there is -1 is greater than -4. Therefore -1 minus -4, negative become positive. 1 plus 1 minus, do the subtraction, 4 minus 1 answer is 3. तर विद्यार्थी मित्रांनो, आपल्या 3 ते 4 एक्झाम्पल्स वरून असं लक्षात आलं असेल, जर दोघं नंबर्स पॉझिटिव्ह घेतले, इफ वी टेक बोथ नंबर्स आर पॉझिटिव्ह देन डिस्टन्स इज पॉझिटिव्ह. इफ वी टेक बोथ नंबर्स आर निगेटिव्ह देन also distance is positive. If we take one positive and one negative, then what is the answer? If we take R to E, we have find distance RE. See here, coordinate of point R is -3, coordinate of point E is 5. We know 5 is always greater than -3. Therefore 5 minus -3, 5 minus +3, 5 plus 3 answer is 8. तर विद्यार्थी मित्रांनो, दोघं कोऑर्डिनेट पॉझिटिव्ह घेतले तरी आन्सर पॉझिटिव्ह आलं, दोघं कोऑर्डिनेट निगेटिव्ह घेतले तरी आन्सर पॉझिटिव्ह आलं, 1 पॉझिटिव्ह आणि 1 निगेटिव्ह घेतला तरी आन्सर पॉझिटिव्ह आलं. थोडक्यात याच्यावरून आपण काय म्हणू तर रिमार्क डिस्टन्स नेव्हर बी निगेटिव्ह. डिस्टन्स नेव्हर बी निगेटिव्ह. अंतर कधीही निगेटिव्ह नसतं. म्हणजे थोडक्यात काय, मी 2 पाऊल पुढे गेलो म्हणजे थोडक्यात मी काहीतरी अंतर चाललो, मी 2 पाऊल मागे गेलो तरी सुद्धा मी काहीतरी अंतर चाललो, असं आपण म्हणणार नाही की मी निगेटिव्ह डिस्टन्स गेलो. म्हणजे काय तर डिस्टन्स नेव्हर बी निगेटिव्ह. दिस इज द मेन पॉइंट. अंतराचं आन्सर कधीही निगेटिव्ह नसेल, नेहमी काय येईल ते पॉझिटिव्ह. पुढचा मुद्दा, इफ वी टेक बोथ कोऑर्डिनेट आर सेम, distance AA, coordinate of point A is 1, again coordinate of point A is 1, 1 minus 1 answer is 0. If we take coordinate of point E and E, coordinate of E is 5, again coordinate of E is 5, therefore 5 minus 5 0. If both the coordinates are same then their distance is 0. जर दोघंच्या दोघं कोऑर्डिनेट सेम असतील तर त्यांच्यातलं अंतर किती असेल 0. म्हणजे थोडक्यात काय, डिस्टन्स पॉझिटिव्ह असतं, त्याच्यानंतर डिस्टन्स हे 0 येतं जर दोघं कोऑर्डिनेट सेम असतील तर. पुढचा पॉइंट, बिटवीननेस. बिटवीननेस if we take 3 collinear points, what is mean by collinear? If 3 points lie on the same line, then these 3 points are called as collinear points. Collinear points are denoted by P dash Q dash R. This is the collinear point. Point Q is between P and R. Non-collinear means 3 points are not lie on the same line, then these points are called as non-collinear point. Here A, B, C, these are not lie on the same line, therefore these 3 points are called as non-collinear point. Here
3 points lie on the same line, therefore these 3 points are collinear. आता या ठिकाणी विद्यार्थी मित्रांनो, जर 3 पॉइंट कोलिनियर असतील तर त्याच्यात तर बिटवीननेस म्हणजे काय, तर दोघांच्या आतमध्ये असणारा एक. हियर पॉइंट Q lies between P and R. There are 3 possibilities. If we take Q, then P lies between Q and R. R lies between P and Q. आपल्याला मी काय केलं तर एकदा Q, एकदा P, एकदा R दोघांच्या मध्ये दाखवला. याला बिटवीननेस असं म्हणतात. आता if we take, we have to find, if given to us distance PQ is 3, also distance QR is 4, then what is the distance between P and R? We know distance PR means the addition of PQ and QR. Addition of PQ and QR means PQ is given to us 3 and QR is 4. Therefore do this addition, 3 plus 4, answer is 7. Therefore distance between P to R is equal to distance PQ plus distance QR. Now we start practice set 1.1. Friends, question number 1. Find the distances with the help of number line. Question: find the distances with the help of the given number line. Here, this is the number line. Coordinate of point O is 0. Coordinate of point A is 1. B is 2. C is 3. D is 4. E is 5. Coordinate of point H is -1. Coordinate of J is -2. Coordinate of K is -3. Coordinate of P is -4. And we have to find distance BE. First example, distance BE. See here, coordinate of point B is 2. Coordinate of point E is 5. Which is the greater coordinate? 5 is the greater coordinate. Therefore, distance DE means 5 minus 2. Answer is 3. Distance means only do the subtraction between the smaller and greater number. Second example, find distance J to A. See here, coordinate of point J is -2. Coordinate of point A is +1. Therefore, 1 minus -2. 1 minus plus 2. 1 plus 2. Their answer is 3. Third example, distance JH. See here, coordinate of point J, that is -2. Coordinate of point H, that is -1. Which is the greater coordinate? -1 is on the right hand side, therefore -1 is greater than -2. Therefore do the subtraction between -1 and -2. -1 and -2. Therefore -1 negative become +2. -1 +2. Their answer is 1. तर विद्यार्थी मित्रांनो, पहिल्या क्वेश्चन मध्ये आपल्याला 6 एक्झाम्पल्स दिलेली आहेत. त्याच्यापैकी मी तुम्हाला 3 एक्झाम्पल सॉल्व्ह करून दाखवेल. पुढची 3 उदाहरणं तुम्ही स्वतः सोडवायची. नाउ क्वेश्चन नंबर 2. If the coordinate of point A is x, given to us coordinate of point A is x, coordinate of A is x, and given to us coordinate of point B is y, then find distance between A and B. Find distance AB equal to question mark. Here, first example, x is equal to 1 and y is equal to 7. Friends, given to us coordinate of point A is x, means A equal to x equal to 1. Coordinate of point B is y, B equal to y equal to 7. And now we have to find distance AB. Therefore distance AB, we know how to find distance. Distance means do the subtraction between two coordinates, greater coordinate minus smaller coordinate. Therefore 7 minus 1, answer is 6. Second example, x is equal to 6 and y equal to -2.
In this example, coordinate of point A is x. Therefore, A equal to x equal to 6. Coordinate of point B is negative 2. Therefore, B equal to y equal to negative 2. Now, we have to find distance AB. Distance AB equal to 6 minus minus 6 minus minus plus 6 plus 2. Answer is 8. तर विद्यार्थी मित्रांनो अगदी सोपी उदाहरणं आहेत. या एक्झाम्पल मध्ये 4 एक्झाम्पल सब एक्झाम्पल्स आहेत ते तुम्ही स्वतः घरी